Assalamualaikum students, welcome back to my YouTube channel Study with Botanist. मुझकुम टॉपिक स्टार्ट करे हो मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम कैटालिसिस एंजाइम चिंग तरीके सरा कोर कई ऑलरेडी कुमित वे तरीके वे रिएक्शन मैकेनिज्म और मॉलिक्यूल ज्योमेट्री द मु डिस्कस करे दे नुकुम सा दरियाम तरीका दे कुम सा दरियाम तरीका दे मगा दे एंजाइम चेंजेस स्टूडेंट्स कुम सा एंजाइम चिंगी कोर कई द मुदिना पता लगावा शूज कुम सा एनर्जी की चेंज रसी केमिकल रिएक्शन दौरान के दिना मुता पता लगी कि एंजाइम चिंगी कोर कई द वे एंजाइम्स वर्क एंजाइम चिंगी कोर कवी कैन आल्सो बी शोन द मुता पता लगेगी बाय कंसिडरिंग एनर्जी चेंजेस कमू एनर्जी चेंजेस को गौर निवको that take place during a chemical reaction. न chemical reaction दौरान के द कुमा एनर्जी द चेंज कीगी कदिनी मुगौर वको एंजाइम अंदा शिकोर कई मुसम we shall consider a reaction मु reaction check को consider को where the product has lower energy than the substrate तगी कुमसा दगा product है अगर मुसा energy छे दे low दे कुमसा substrate दे कुम reactant सी मगे energy छे दे सा high दे so the substrate naturally turns into product नचकला दाशियो chemical reaction मु consider को चागा reactants कुम दे substrates कुम दे मगे energy ज़्यादा चिना product ना नदाशे कुम सा chemical reaction दे मगा naturally कुम दे मगा ब convert की जिता product था in other words the equilibrium lies in the direction of product कुम सा equilibrium से मगा कुम तरह पवी product तरह पर विले substrates कुम दे मगा energy ज़्यादा दे but before it change into product लेकिन कुम सा substrate है आगा दी product दा change कवाली ना मख के the substrate must overcome an energy barrier नुकुम substrate ते पकड़ दे मगा energy कुम barrier दे एनर्जी कुम सा रुकावट ते मगा चे की ओवरकम की शिकस्त विर की चाग एनर्जी बैरियर तम नमाविर को एक्टिवेशन एनर्जी नेवो केमिकल रिएक्शन के एक्टिवेशन एनर्जी छे देम सा यो एनर्जी बैरियर देम सा नचे के स्टूडेंट्स कुम सा दगा केमिकल रिएक्शन दे दीते जरूरत भी एक्टिवेशन एनर्जी मुसा यो दसी एनर्जी दे मगा दी केमिकल रिएक्शन स्टार्ट कवली दे पर छे दे जरूरत है दी केमिकल रिएक्शन के कुम दा सबस्ट्रेट थी आगे कुम बॉन्ड्स थी मगा चे की मौत की या चे की स्ट्रेच की या कुम दे मुसा दा सबस्ट्रेट्स कुम दे मगा ट्रांजिशन स्टेट दा चे की चेंज की The larger the activation energy, sura activation energy musa large vi zyotavi, the slower the reaction will be. Kum reaction magav chevi slow vi. Really, because only a few substrate molecules will by chance have sufficient energy to overcome the activation energy barrier. Really, so syrup or syrup चंद सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल्स कुम दे मगोय तब सफिशिएंट एनर्जी मिलो शीस मगा यो एक्टिवेशन एनर्जी कुम बैरियर दे मगा चे की ओवरकम की नाजक मुसा कुम रिएक्शन मगा चे भी स्लो भी सूरा एक्टिवेशन एनर्जी मुसा ज्यादा भी मगर रिएक्शन चे भी स्लो भी वेले सिर्फ फ्यू सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल तक कुम दे द चांस मिलेगी मगा सफिशिएंट एनर्जी की मगा गेन की मगा द कुम एक्टिवेशन एनर्जी मगा चे की लो की Enzymes dramatically reduce the activation energy of a reaction. Enzyme check कई कुम द activation energy दे मगा check कई low कई dramatically मतलब है स्टूडेंट्स मगा की मुख्तलिफ चेंजेस वाली फॉर एग्जांपल मगा केमिकल बॉन्ड्स थी मगा मत कुम चार्जेस वगैरह दी मगा की चेंज वाली के मुख्तलिफ पाथवे यूज़ कई so that most molecules can easily get over the activation energy barrier and quickly turn into product. Enzyme check students. Enzyme अंदागा activation energy को मगा check कई low कई होता मगा दा कुम substrate ते मगा easily कुम दे चिते convert शी दी product दा convert शी. For example students दा मुसचे दे यो कुम दे मुसा energy changes during chemical reaction. Figure रखड़े दे मुता दा मुसा यो graph ते दा कसु नुदा मुसा प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शन द मुसा रिएक्शन दिखेगी उधर मुसा फ्री एनर्जी मुसा एनर्जी दे मगा ये वो केमिकल रिएक्शंस कुंदे मगा कॉल द पारा चाहिए ज़रूरी दे
نداري مسا یو سبستریټ ته انرژي اف سبستریټ ته دا یو نو مسا فار ایگزامپل اندا کوم کتاب کې راکړی دی اندا بوکسو چې کوم سا هایدروجن پر اکساید دی د چرم سا هایدروجن پر اکساید سټوډنټس کاندا هایدروجن پر اکساید کوم دی مسا انزایم دی کیټالیز اندا چې کوي کیټالیز انزایم کوم دی مسا د هایدروجن پر اکساید کنورټ کوي H2O ته پلس اکسیجن ته اوس کسو انداغه مسچې د ریاکټنټس فار ایگزامپل هایدروجن پر اکساید دی د لپاره کوم دی سٹارټ کول لپاره دا کوم سا دغه اکټیویشن انرژي دی مغه دغه زپوري د مس سټوډنټس نو دغه زپوري کلمو انرژي ویر کو د هایدروجن کوم سا پر اکساید دی هایدروجن پر اکساید دا کنورټ کیږي H2O ته پلس اکسیجن ته اوس اندا چره دی اکټیویشن انرژي ده وداوت انزایم اوس کوم انزایم چې کو دی ریاکشن سره کیټالیز کوم انزایم ده مغاو سایډ کو نو چې کوي د انزایم کوم ده د کیمیکل ریاکشن سپیډ اپ کوي څنګه سپیډ اپ کوي کومه د اکټیویشن انرژي مغا چې کوي لو کوي وته نو بغیر انزایم نس کوم ده مکل دوره انرژي ورکا نو مغا چې شو بیا کوم ریاکټنټ سے مغا ورور چې کنورټ کیدو کوم پروډکټ ته مغا ته کنورټ کیدو مغا چې مسا H2O ده او چې مسا اکسیجن ده کله مو انزایم ورکو سټوډنټس اکټیویشن انرژي وذ انزایم نو متا کله انزایم ورکو کیمیکل ریاکشن کو سپیډ اپ کو څنګه د کومه اکټیویشن انرژي وای مغه چې کا لوکا نو دوره انرژي مغه چې کا لوکا نو کوم ساده ریاکټنټس ته مغه به ایزیلی کوم دی کنورټ کیږي چې تا پروډکټ ته نو کوم ساده فار ایگزامپل سټوډنټس اندا کوم سا H2O هایدروجن پر اکساید وو دیتا بغیر اکټیویشن څوره انرژي ضرورت ہے 86 کیلو جول پر مول دوره ضرورت ہے دوره انرژي بغیر انزایم نویر کو نه دا کوم ریاکشن دی مغه کیږي لیکن سټوډنټس اوس که زه وکسم چې کله دغه مو دی ریاکشن سره کیټالیز انزایم اډ کو نو اکټیویشن انرژي وذ انزایم نو کوم سا دغه انزایم د کیټالیز مغه چې کو اکټیویشن انرژي کا لوکا نو اکټیویشن انرژي کوم ده بغیر انزایم نڅروا 86 کیلو جول پر مول وا نو انزایم سره د څوشمسا 1 کیلو جول پر مول څوره فار سټوډنټس 86 نو رکو شو څوره 85 کیلو کیلریز پر مول انرژي شوا کام شوا نیکټیویشن کوم انرژي وا مغه چا کام کا نو سټوډنټس اندا ایگزامپل درکړه ده هایدروجن پر اکساید د اکټیویشن انرژي از 86 کیلو جول پر مول with no catalyst که بغیر کیټالیست وی نو دوره اکټیویشن انرژي کومه مغه ضرورت ہے هایدروجن پر اکساید ته and just 1 kilo joule per mole in the presence of enzyme catalase enzyme catalase کوم دی دی موجود ہے کہ دیتا صرف اور صرف څوره انرژي ضرورت ہے صرف 1 کیلو جول پر مول انرژي ضرورت ہے چې کوي دغه هایدروجن پر اکساید کنورټ کوي واټر ته او اکسیجن ته سټوډنټس کوم سا د کیټالیز کوم انزایم دی کیټالیز د موسا ډیر فاست انزایم ده نو کله موکسو د کوم سا کیټالیز انزایم ده د موسا 1 molecule of catalase enzyme کوم ده مغا work on 40 million څوره سټوډنټس 40 million molecules of hydrogen peroxide per second نیو سیکنڈ کی سٹوڈنٹس یو کیٹالیز انزائمز کوم ده یو مالیکول نو مغا 40 میلیونز کوم سا مالیکولز اف H2O2 हाइड्रोजन पर ऑक्साइड पर सेकंड चेक कई कोर कई दूर दी छे दिमसा स्पीड दे दिन बाद के कोक्स स्टूडेंट्स मुतरकड़ी दी the activation energy is actually the energy required to form transition state students us book ya is musa asl ke the activation energy che de no students book ya is activation energy musa actually aga energy de maga required de zarurat hai kum substrate hai maga chi ta convert ki magna jod ki transition state no transition state che de musa students transition state musa yo intermediate state hai between substrate
एंड प्रोडक्ट न मुसा सबस्ट्रेट पता कीगी न अगर सबस्ट्रेट मुकम्मल प्रोडक्ट ता चेंज कीगी न सबस्ट्रेट और प्रोडक्ट मास कुमसा जॉइड है कुमसा सब्सटेंस ते कुमसा मॉलिक्यूल देखते हुए शी ट्रांजिशन स्टेट. So enzyme lower the activation energy by stabilizing the transition state. The students activation energy मुसा actually आगा energy दे चमगा ज़रूरत है चिद पारा च जुड़ की transition state जुड़ की अज़का so that which enzymes kum de lower the activation energy maka enzymes kum de maka activation energy ki low ki singi by stabilizing the transition state kum da transition state jod shawe de maka che ki stabilize ki and they do this by changing the condition within the active site of enzyme na aga musa kum enzyme de maga yo transition kum state de maga sing stabilize kai kum active site of enzyme de maga ke kum conditions ti maga change kai students kum sa daga enzymes kum de maga singi musa transition state stabilize kai double khayus. The enzyme stabilize the transition state through various ways. न मुख्तलिफ तरीकों से रचे कई enzyme कुम transition state दे मगा stabilize कई. Some ways an enzyme stabilize is कुम तरीकी दी मगा की मुसवाल नंबर छे दे to have an environment. This environment with create कई that is opposite charge of the transition state. न कुम transition कुम state दे मगा opposite कुम charge दी की environment तो provide कई द्वयम चे कई providing a different pathway मुख्तलिफ pathway तो provide कई दी तरीके सरा enzymes कुम दे मगा transition कुम state दे मगा चे कई stabilize कई मका दा enzymes कुम दे easily activation कुम energy दे मगा चे की low की बल चे कई and making it easier for the reactants और reactants दे पारा चे कई दगा आसान जुड़ाई to be in the right orientation for the reaction नुकुम reactants दे कुम substrate दे मगा चे कई अगर राइट ओरिएंटेशन न मगा चे कई शेप के लग चेंज उतर वाली मका मगा इजीली स्कुम दी अगर सबस्ट्रेट्स कुम दे प्रोडक्ट ता इजीली चेशी चेंज शी नो खूब स्टूडेंट्स तो सिब एनर्जी चेंजेस ने पुशी हुए इंशाल्लाह नेक्स्ट कुम टॉपिक ते मगा मु डिस्कस कऊ. अल्लाह हाफिज़.